Konsellu Imprensa servisu hamutuk ho ABC International Development fasilita formasaun ba jornalista sira kona-ba kobertura eleisaun parlamentár tinan 2023. Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, ba jornalista sira kinta-feira loron 13 fulan Abríl tinan 2023, iha salaun City 8 Manleuana, Dili. Otélio Ote hateten, formasaun ne'e espesiál ba jornalista sira prepara an atu halo kobertura ba eleisaun parlamentár, hahú husi atividade kampaña eleitorál to'o eleisaun iha loron 21 fulan Maiu tinan 2023. Formasaun ohin nian, formasaun ne'ebé espesiál ba jornalista sira ne'ebé prepara an atu hasoru kobertura eleisaun. Jadi, hahú kedas husi kampaña eleisaun to'o eleisaun jerál, dia 21 de maio, no mós to'o formasaun governu foun ne'e. Formasaun ne'e importante tebes, atu jornalista sira bele koñese di'ak liután, oinsá jere prosesu no mekanizmu iha sala votasaun, oinsá bele halo kobertura, tuir konteúdu ne'ebé mak pertinente iha ambiente eleisaun nian, no mós bele halo desizaun polítika eleisaun, polítika redasaun, tuir nesesidade kampaña eleisaun, no mós tuir nesesidade eleisaun nian. Nune'e ita-nia povu sira bele entende di'ak saida mak akontese iha ita-nia rai, kona-ba saida mak eleisaun, saida mak direitu ba vota, saida mak presiza atu prepara ba eleisaun, no mós to'o desizaun husi CNE. Prezidente Konsellu Imprensa ne'e hatutan, kada eleisaun jerál, tantu eleisaun prezidensiál no eleisaun parlamentár, sempre buka oportunidade, informasaun, no iha tinan kotuk, prodús ona manuál kobertura eleisaun nian. No manuál ida-ne'e mak uza hanesan matadalan ba kobertura eleisaun agora, no mós prepara tan manuál sira seluk atu fasilita di'ak liután jornalista sira iha futuru. No partisipa iha formasaun ne'e maka xefe redasaun no jornalista sira husi média nasionál sira ne'ebé eziste iha rai-laran. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.